Yegmi manen kakabsat iti nabarang panang kablaom ni kada kayo. Ken panagyaman tayo kana po Diyos nagsipod nadanon tayo manen dahito nga aldaw, dahito nga oras, dahito nga gundaway, tapno agkakadwa tayo nga repasuan tayo iti inadal tayo nga leksyon kada ito nga lawas. Nagimbag ni Apo Diyos kakabsat nagsipod dagiti karkarina ket isu iti naramid na tinungpal nang agpaay kada tayo agsipod ta isuna ket mapagtakan ket agyaman tayo babalin tayo manen kakabsat nga adalen iti leksyon tayo ket sakbay tayo nga sumrek iti panagripaso tayo dawatek nga pagkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y agyaman kami ama iti dakkel launay a panagayat ni pagdakan. Iti naldaw-aldaw nga panagbiag ni kaday nga lawas. Hingga nga inserrek na kami ama kaday nasantuan nga oras. Iti aldaw mong nasantuan. Aldaw a panaginana. Aldaw tapno daydayawin da ka. Agyaman kami ama agsipod ka. Sika iti Diyos nga nang tungpal kadigiti ang amin ng enkarim kadakan. Dawatek nga rin ama nga iti oras ngayon kami usaren tapno agmay-maysa kami nga mangripaso kada iti leksyon may nadal di kada iti nalawas. Dawatin niyo Diyos nga idalan na kami babayin iti Santong Espiritu. Kadrepetin na kami iti may-maysa nga panagayan na yan. Yagem o Diyos iti panagpamatimiken ka. Babaen kada iti leksyon nga adalin mo. Bigit iti dawatin mi itinabi na po na Jesus. Sakbay tayo kakabsat nga sumrek iti leksyon tayo. Agyamanak kada iti nakadado nga gagayem ken kakabsat nga isu iti kadwa tayo nga agadal manen kada ito nga oras. Idi Domingo kabsat inawis na kami ni Pastor Alex Coloma iti distrito na. Dapan kami ito'y Bantog Seventh Adventist Church, Bantog Anaw, Tarlac. Ket adugo digiti kakabsat nga dijay, digiti opisyales iti iglesia. Katagyaman kami kakabsat agsipud adu kadakwada iti kadwa tayong agad-adal. Ngem na nayunan kakabsat agsipod inkarida nga babaeng itulong ni Apo Diyos at kakadwa tayo mangrugi tangragi. Inkarida met kastigiti daduman nga gagayem tayo nga intunno agrugin iti panaginadal akas kuma itata. I-share damit kadagiti Facebook friends da kakabsat. Tapno bigitoy nga gagayem daket nga bendisyonan met. Adda tayon kakabsat iti lesson number 3 kada itoy nga quarterly tayo panaginan natin Kristo. Iti paulo na kakabsat iti daytoy lesson tayo, lesson number 3 na ikabil iti pagleksyonan tayo dagiti ramut iti di panakaidna. Kayat ko dahil nga panakailok ano nakabsat. Ket iti quarterly tayo panaginan na kini Kristo. Palubusan yung iti ikabil ko nga title na ti lesson tayo, Dagiti Ramut ti Awan Inanana. Iti paset amayulo tayo kabsat, masarakan iti surat ni Santiago, Kapitulo 3, versikulo 16. Kastoy iti kinunana kabsat. Basahin tayo. Ti sa sino man nga ayan iti apas ken panagririri. Masarakan met iti di panagtutunos ken amin akita ti kinadakes. Ti adalan tayo dagiti ramramot. Ti kunana ni Apo Diyos iti ilusar na ni Santiago iti ayan iti apas
ken panagririri. Adamit ijay iti saan a panagtutunos ken amin akita iti kinadakes. Dagiti imununa nga duwa nga leksyon tayo kabsat. Inadal tayo iti kinaawan iti talna iti tao. Umuna, gapu iti basol. Iti basol kakabsat na isina tayo kadayjay nga ayan iti puon. Dayjay nga inana nga isuna ni Apo Diyos. Ket dayjay tarigagay tayo nga saan kakabsat a mapunpunno gapu kadayjay nga ikabil tayo kabsat the demands of our wants. Ket adda tayo nga agbibiyag kadayjay susyudad nga ninaganan day iti 24/7. Ngem agyaman tayo kakabsat tamanipud pay idi punganay at the beginning sakbay kakabsat nga nagbasol iti tao. Inteden ni Apo Diyos kakabsat dayjay nga formula iti ayan iti inana. Inted na dayjay aldaw a Sabbath. Akas daytoy nga sinirrik tayo itatan nga santuan nga oras na kakabsat iti aldaw a Sabbath. Ket no umayen dayjay panagbannog ininbitaran na tayo ni Apo Jesus kuna na ket umay kayo aginana kayo. Ket namuan tayo kakabsat nga gapu kadayjay panagdaydayamudom panagreklamo dagiti anak ni Apo Dios. Imay kadakwada dagiti nga panangdusa ni Apo Dios kadakwada. Anya dagiti reklamo da. Dayjay lesson number 2. Umuna nagreklamo da iti taraon. Inadal tayo kakabsat idi na panalawas nga nagswerte din naggasat din digitoy nga Israel. Ta iti inted ni Apo Dios a kanenda ket dayjay kanen iti anghel nga isu iti mana. These are the only group of people iti history kakabsat iti Biblia nga na inikan ni Apo Dios iti gundaway nga manganda iti mana. Kanen digiti anghel. Anya inreklamo da kayat da iti karne. Remember kabsat in our spiritual journey akas iti actual journey iti Israel manipud iti Ehipto from the land of bondage ingana iti Kanaan datayo met from the spiritual bondage from darkness apan tayo kakabsat ijay pangiyawidan ni Apo Dios kada tayo iti langit. Anya iti panagdaydayamudom tayo. Lasag pay laeng, karne pay laeng. May sampay kabsat a reklamo ditoy, dayjay man awan iti panagraemda iti leader ni Miriam, dayjay example. Ket itatan kabsat iti adalen tayo dagiti ramut. Iti leksyon tayo adda kakabsat iti tallo a ramut iti awan a panaginana. Umuna a ramut kinaimbubukudan. In English, selfishness. Masarakan iti reference na iti pagleksyonan tayo kabsat iti libro ni Lucas kapitulo 12 versikulo 13 ingana iti 21. Dayto iti pangarig ni Apo Jesus. Ket iti key verse na masarakan iti verses 17 to 19 nga isu iti basaen tayo kakabsat. Kinunana iti bagina. Anya ngata iti aramidek. Awan umanayen a pangipenpenak iti apit ko. Amukon daytoy iti aramidek rakrakek to dagiti sarusar ko
ket mangbangonak to kadagiti daddadakkel apangipenpenak iti apit ko ken dagiti dadduma asanikwa. Ket kunak tu iti bagi naggasat kan bagi ta ita amin amasapul mo iti adu atawen aginana ka, mangan ka, uminom ka, ken agragsak ka. Daytoy dadya pangarig ni Apo Jesus kakabsat about the rich fool maag anabaknang. Adda dagiti leksyon nga kayat ni Apo Jesus nga ited kada tayo kakabsat. No binasak ijay English Bible from the New King James Version, binilang ko kakabsat dadya personal pronoun nga inusar daytoy nga nabaknang nga lalaki maminpito a daras nga inusar na dadya personal pronoun. I, my, mine. Iti selfishness kina imbubukudan kakabsat iti sentro na ket iti bagina. When inikan ni Apo Diyos iti dakkel nga ani. He had a great harvest. Amuen kuma iti tao as a steward nga dagiti amin ket kukwa ni Apo Diyos. Uray pay iti bagi tayo, iti pigsa tayo nga nang paadda, dagiti napaadda tayo kakabsat. Bendisyon nga naggapo ken ni Apo Diyos. Haantay ko ba nga tuladen daytoy a lalaki iti pangarig ni Apo Jesus. Anya itin sumbat ni Apo Jesus kabsat. Iti verse 20 kuna naket ngem iti Dios kinunana maag itatangrabi iti kararwam ket ala ito. Kakabsat, selfishness brings restlessness. No iti adda nga panunot tayo, panunot iti tao ket iti bagi. Adda kakabsat, daydi umuna nga ramot iti awan iti inana. Laglagipin nyo dayjay inana ket mangted iti ragsak, joy. No alain tayo dayjay talo a letra dayjay word a joy. This will remove selfishness kinaimbubukudan ijay ladawan iti panagbiag tayo kakabsat. Tapay, J stands for Jesus. The letter O stands for others. The Maudi stands U. Iti bagi tayo. No iyon una tayo ni Apo Jesus. Iyon una tayo dagiti sabsabali, dagiti padatay at tao. Ket maudi dagiti bagbagi tayo. Maikat dagiti umuna aramot. Andiyan kinaim bubukudan. The center of everything is self. Iti may kadwa nga ramot kakabsat. Ambisyon. Dakes ka dit ag ambisyon. Daytoy ket masarakan kakabsat iti Lucas 22 versikulo 14 inggan iti 30. Ket no basaen tay daytoy nga kapadasan ni Apo Jesus ken dagiti adalan. Iti key verses na daytoy kabsat ket masarakan iti verses 24 to 27. Basaen tayo ken adalan tayo. Nagsusupyat dagiti adalan no sa sino kadakwada iti mabigbigbig a kangrunaan.
Kinunan ni Jesus kadakwada, adipen dagiti arari ahintel, dagiti tattauda. Ket panaganan dagiti agturay, dagiti bagbagida, akas na parabol. Ngem saan akas ta kuma kada kayo, no diket agbalin iti kangrunaan kada kayo akas iti kaubingan. Ket agbalin ti Pangulo akas adipen. Sa sino ti agituray, ti sumango iti panganan wenno ti agserbi kenkuana. Saan aya ati agserbi? Kem addaan kada kayo akas maysa ang nagserbi. At dato'y kakabsat nga inrugi ni Lucas, verse 24. Adda iti panagsusupya. Anya ti pagsusupya tanda, adda ti ambisyon da. Anya da iti ambisyon da, no sa sino kadakwada iti mabigbigbig kang kangrunaan. They kakabsat, they have still a very small group. Adapay laeng iti ni Judas. Tan napasamak daytoy idi maudi apanang rabii ni Apo Jesus akadua na digiti adalan. It was the Passover feast. Ket idin kakabsat nga madama dayjay nga Passover feast. Imay kadakwada dayjay nga panagsusupya. Akas dayjay imun unang inbagak iti ramut dayjay pagsusupyatan da no sino iti mabigbigbig akang runaan kadakwada. Iti inbagan ni Apo Jesus ket panglukat kadagiti panunot dagiti adalan ken nang runamaten kada tayo kakabsat. Umuna nga kunanan ni Apo Jesus, adipen dagiti nangangato at tao dagiti hintel, dagijay nga dagiti babaenda. Mikadwa, insuro ni Apo Jesus nga dagiti kangrunaan kadakwada, kakatungtung na digiti sangapulo nga dalan, kakatungtung na tayam amin, kapsat. Ni Apo Jesus itata, babaen kada ito eleksyon tayo. Ti kunana, ti kangrunaan, agbalin kuma, a kaubingan, become the youngest. Apay nga kaubingan? Dahil di kaubingan, kapsat, isu iti maibaon. Ket dayjay Pangulo agbalin kuma nga anya adipen. Sana inted kakabsat dayjay bagina nga example nga dayjay kuma agituray. Isu dayjay ambisyon, dayjay kuma agituray. Ket isu na kuma dayjay nga agserbi. Sana inbaga, ngem addaak kada kayo akas maysa nga agserbi. Tadayjay inaramid ni Apo Jesus, ijay nga gundaway kabsat, innala na iti maysa nga batya, langgana ko natay. Inikan na iti danom. Inbarikes na dayjay maysa nga tuwalya. This act nga inaramid ni Apo Jesus, ket aramid dagiti adipen. It's a work of a servant. Sakit di agparintumeng iti sango iti maysa nga adalan. Look at the picture. The master kneeling at the foot of the servant. Isutin baganan ni Apo Jesus, iti agas dayjay ramut iti ambisyon. Sino man nga kayat na nga agambisyon, kunana ni Apo Diyos.
Han nga dakes kakabsat iti agambisyon. Han nga dakes nga tarigagayam iti agpangato. No isu iti pagayatan ni Apo Diyos. Ngem intun no nakadanon kan ijay ngato. Laglagi pun tayo kakabsat. Dahil inted ni Apo Jesus nga agas dayjay nga agburburek. Ngarik na tayo nga mangikat kada tayo kakabsat dayjay inana tayo. Isu dayjay ambisyon. Isu dayjay panagserbi akas maysa nga adipen nga inted ni Apo Jesus tabagina nga example. Mikatlo kakabsat nga ramot. Panagin sisingpet. Iti English, hypocrisy. Masarakan iti leksyon tayo iti libro ni Matthew, kapitulo 22, versikulo 14 ingana iti 30. Iti key verse na kabsat, masarakan iti verse 15. Pimanaw dagiti Fariseo ket nagtutulag da no kasano iti panang tiliw da ken ni Jesus gapu iti sauna. Imay dagiti Fariseo kakabsat. Nagparangda agayen ni Apo Jesus. Nangited da kakabsat iti maysa nga situational problem ken ni Apo Jesus. Tapno denggen dano anya dayjay isungbat ni Apo Jesus. Kunanan ni Webster, hypocrisy is the behavior of people who do things that they tell other people not to do. Adda dayjay panagkunkuna tayo kakabsat. Aramidem iti ibaga. Ngam saan mo atultuladen ti aramidem. Do what I say, but do not do what I do. That is hypocrisy. No saan kakabsat nga agkumpas. Dayjay aramid ken dayjay sao. Amin nga aramid tayo is hypocrisy. Dayjay ti kung kuna tayo kabsat nga adda iti double standard iti panagbiag tayo. Agparang dagiti Parisiyo asana santo. Agparang dagiti Parisiyo anasingpet. Agparang dagiti Parisiyo na imbag. Ngem iti may sa apaset iti Matthew una nakasla kayo laeng may sa apansyon. Kuna ni Apo Jesus kadigiti Parisiyo. Nga itiruar na palitadaan, na pinturan, nagsaya at akitain. Ngem iti unag, renuker ken inigas. Hypocrisy. Pretending to be good is not good. Pretending to be holy is not holy. That is hypocrisy. Iti ayan kakabsat, iti pagbasulan tayo na daduma. At dadagijay patyen tayo, ngum saan tayong aramiden, dagijay ibagbaga tayo, nga papatyen tayo. As a church, njak among kakabsat no dayjay surat nga inted ni Apo Diyos kini Ellen White. We believe it wholeheartedly as a church. Njak among kakabsat no iti Biblia nga basbasahin tayo. We believe it wholeheartedly as an individual. I like what the heritage singer sang. God said it, and I believe it, and it's good enough for me. No anya itinbaga ni Apo Diyos kakabsat. Iso kuma. Saan tayo
nga aramiden nga nagsayaat iti panangkita dagiti tattao. Ngem inton ije bagi tayo, yadadayo na Apo Diyos, pakawanen na tayo ni Apo Diyos, tulungan na tayo ni Apo Diyos. Saan tayo may nga maaramid dagijay ni bagbagatay. Action speaks louder than words. Nadal tayo kabsat dagiti talo nga ramot. Anya dito yung talo nga ramot. Una, selfishness. Kinaim bubukudan. May kadwa, daya ambisyon. No sino iti may tagtagay, no sino iti kang runaan. May katlo kakabsat, panagin sisingpay. Ni Apo Diyos nga amuna digiti panunot tayo kenti puso tayo. Let us go to Him just as we are. He is the Alpha. He is the Omega of our faith. Tulungan na tayo ni Apo Diyos kapsat. At iti paset iti leksyon tayo nga napintas nga adalin ken i-discuss tayo kapsat. Ti saludsod, inyeg ka din ni Jesus iti panagsusupadi. Inted iti pagleksyonan tayo, iti ayan dito yung reference na iti Matthew Kapitulo 10, versikulo 34 ingana iti 39. Iti key verses na kabsat, verses 35 and 36. Hintayo basahin. Imayak tapno pattaudek iti ibubusor dagiti anak alalaki kadagiti ammada. Dagiti anak a babayi kadagiti innada. Dagiti manugang a babayi kadagiti katugangan da a babayi. Kadagiti kabusor ta no isuda metlaeng dagiti kameng iti pampamilya. At datoy kakabsat iti ladawan. Here is the smallest unit of in this society, the family. At datoy ti ama, at datoy ti ina, at dagiti anak da nga babayi ken lalaki. Inayon ni Apo Jesus iti extended family. No dejayen nga anak ket nagasawa. Anyi iti kunanan ni Apo Jesus, imayak tapno pataudek iti panagbibinusor sino ti anak a lalaki ken ti amana. Ti anak a babayi ken ti ina. Dagiti manugang a babayi ken dagiti katugangan na a babayi. Amun tayo kakabsat nga daytoy no basaem iti Biblia, it is a quotation. Ket dayta nga quotation kakabsat ket isu iti innala ni Apo Jesus iti libro ni Mikias. In Micah 7 verse 6, digitay strong words nga inusar ni Apo Jesus iti Matthew 10 verses 35 to 36. He quoted what was written in the Old Testament nga insurat ni Micah. Ngem anya kakabsat iti kaya nangasawin kakabsat. Daytoy nga ibaga tayo nga adalin tayo. Umuna, ni Apo Jesus saan na kakabsat nga anang kayat kakabsat nga
iyag dayjay panagsisina, panagririri iti unag iti pamilya. It is a total strange kadayjay akababalin ni Apo Jesus nga isuna mangiyag iti panagririri. Iti kayat nga asawen kakabsat ni Apo Jesus, no basahin tayo, kunana, no sino iti mangayat iti ama, ken iti ina, anang nangrunang iti siya. Then Jesus said, He is not worthy of me. Sino iti mangayat iti anak a lalaki, ken ayat anak a babae, nang nangrunang iti siya. Then Jesus said, He is not worthy of me. Anyi ti kayat na nga rong asawan kakabsat. Umay, iti maysa nga pamilya, nga kayat ni Apo Jesus nga mabukkel anaragsak nga adda iti talna. Iti unag ti pamilya. I remember the song, kadagiti kindergarten, iti Sabbath school, with Jesus in the family. Happy, happy home. It is against the formula, the sinaludsod ni Apo Jesus. At dato'y ti anak, at dato'y ti ama. No ti anak, ket ayaten na iti ama, anang nangruna ni Apo Jesus. Dahito ang anak, kunana ni Apo Jesus, you are not worthy of me. No dato'y iti ama, ken ina, nga ayaten da anang nangruna digiti anak da ngem ni Apo Jesus. Kunana ni Apo Jesus kadagiti naganak, you are not worthy of me. Iti kayat ni Apo Jesus uray pay kadagiti agabalayan ken agkatugangan. Sumrek kuma iji uneg iti pamilya ni Apo Jesus. Dagiti anak a lalaki, anak a babae, ken dagiti naganak, ama, ken ina, no addadjay ni Apo Jesus, ket dagitoy akamkameng iti pamilya, ayatenda nga umuna ni Apo Jesus. Ti bagbaganan ni Apo Jesus, no ayatenda nga umununa. If you love me first, the formula is God first. If you love me first, kunana kadagiti anak, your love for your parents will be a greater love because you love me first. Kunamit ni Apo Jesus kadagiti naganak, no ayatenda nga umuna, dagiti panagayat yu kadagiti anak yu will be a greater love. Kasjay met kadayjay nga manugang ken ti abalayan. When Jesus is placed in the picture first, anya, there is joy, there is rest in the family. It will become a happy, happy home. Saan kakabsat nga ni Apo Jesus ket umay nga mangited iti panagririri. No kitain tayo iti ibagbaga na kabsat explanation. I would like to read directly from our quarterly. Unana ni Ellen White iti Desire of Ages, page 620. Tinadyusan nga asi amarikna iti rupa iti Diyos, kabayatan iti kikita na iti nasakit akita iti templo, ken kalpasan kadagiti agdengdengeg kinunana iti maysa atimek a makabekkel gapu iti uneg iti saem iti puso ken napait alulwa idirina. O Jerusalem, Jerusalem, mapapatay kadagiti mamadtoken maibusor kadagiti mabaunken ka. Mamin ano akin ayat kung urnungen kuma
dagiti anak ko akas maysa nga upa nga urnungan na dagiti piyak na iti siro dagiti payak na ket di kay kinayat. Anya iti kayat nga ibaga ni Apo Jesus kakabsat kada iti paset eleksyon tayo. Ni Apo Jesus iti panggap na urnungan na dagiti amin at tao nang nangruna iti kamkameng iti pamilya. Sino dagiti kamkameng ti pamilya? The parents, dagiti naganak, lalaki ken babae, dagiti anak. Intun urnungan ni Apo Jesus dagitoy akamkameng ti pamilya iti siro iti payak na. Adan tupay ti riri. Adan tupay panagsisina. Awan kakabsat. Anya iti agas kadaytoy nga ramramot nga mangited kada tayo kakabsat iti awan iti inana. Dagiti ramramot nga mangited kada tayo nga awan iti idna kada tayo. There is no peace, there is no rest. Naglagipin tayo dadyain karina ni Apo Jesus kakabsat iti Juan 14 versikulo 1 hingga iti 3. Kinuna ni Jesus kadakwada, saan kayo amadanagan ken mariribukan? Mamati kayo iti Diyos ket mamati kayo met kanya. Adu iti kwarto ijay balay ni Ama ket inak mangisagana iti pagyanan nyo. Diyak ko maibaga daytoy kada kayo. No sana pudno. Kalpasan iti papan ko apan nangisagana iti pagyanan nyo. Umay kay tualaen tapno adda kayo iti ayan ko. No alaen tayo ket basaen tayo kabsat, daytoy apaset iti inskari ni Apo Jesus kadagiti adalan inkari na meten kada tayo. Ni Apo Jesus ibagana nga adda iti pannakaagas dayjay nga saksakit tayo, dayjay ramot iti awan iti pannakainana tayo kabsat. Isu dayjay panang dayjay ayan iti sibibiyag apan nagpamati tayo iti Diyos Ama ken ni Apo Jesus. Saan kayo amadanagan? Saan kayo amariribukan? Saan ko mga agpulkok dagiti puspuso? Tulbek na mamati kayo iti Diyos. Mamati kayo kanya kunana ni Apo Jesus. Kadayjay kakabsat apan nagpamati tayo kini Apo Jesus. Iti bagbagana ni Apo Jesus. Agambisyon ka. Fix your mind in heaven. At dadayjay rik nam nya dadya umuna nga ramot. Selfishness, naging bubukudan. At dadayjay rik nam kakabsat nga nagrigat nga baliksen panagin sisingpay. Anya iti kunana ni Apo Jesus, fix our mind in heaven. Dayjay to langit kakabsat. Iti ibagana ni Apo Jesus kadatay, ijay to langit. Ijay ton iti ayan dagijay nga anak ni Apo Diyos. Awan to dagiti gangana iti jay. Awan to dagijay nga tarigagay nga agiin mo na. No dikit di adda digjay dagiti anak ni Apo Diyos nga nasursuro da uray paylaeng ditoy nga agdama a panagbiag. Dayjay agbalin akas ken ni Apo Jesus nga nagserbi
kinagbalin nga adipan. Naglagipon tayo kakabsat. Datayo kit gangan na itaylaan. We are just passing through. Our home is in heaven. Kit intun no daytoy a panagbiag tayo. When lumasat tayo kadigiti parparipot, arig na bagyo iti panagbiag. But remember, digitoy ket apagbiit laeng. Adda kakabsat tinkarina ni Apo Jesus nga lugar nga pagawidan tayo. Ijay, adantun tital na. Ijay, kaduatay tun iti Ama, kaduatay tun ni Apo Jesus, kaduatay tun digiti amin ana isalakan. Kahit ko kabsat nga usarin manen iti maysa nga quotation ito'y pagleksyonan tayo. Akas mang-conclude daytoy nga panaginadal tayo kabsat. Awan ti mabalin nga dadakkel wenno panagbunga iti biag ana isentro iti bukod a bagi. Nagpintas iti panangilawag kabsat. No kayat tayo iti agbunga, saan tayo nga isentro dagiti amin tayo iti bagi tayo. No inawat mo ni Kristo akas personal amang isalakan, masapul alipatem ita bagbagim, ket padasem at tulungan dagiti sabsabali. Saritain ti ayat ni Kristo ibagam iti kinaimbag na. Aramidem amin apagrebengan nga agparang. Awitem tinadagsen dagiti kararwa itapuso. Ket iti amin awagas iti pannakabilin mo sapulem iti pannakaisalakan dagiti napukaw. Kabayatan nga awitem ti Espiritu ni Kristo, ti Espiritu ti kina imbubukudan nga ayat ken panagtrabaho nga agpaay ka dagiti sabsabali dumakkel ken agbunga ka. Dagiti naparabo iti Espiritu ket maluumda dita kababalin mo. Ti pamatim dumakkel, ti panakakumbinsim ket naununeg, ti ayat mo ket maaramid ananay. Umad-ado iti panagniduyak-yak mo iti kas iti kaladawan ni Kristo iti amin anadalos na takneng ken makayayo. Ni Apo Diyos tulungan na tayo kakabsat. Saan tayo amabalin nga ikaten iti ramut. In closing, let me tell you a story. Iti inaldaw-aldaw, iti lawas kakabsat. Days of the week, adda dagiti aldaw nga panag bisbisikleta mi. I call it padjak for life. As a steward, masapol nga i-maintain kakabsat iti bagi ken iti saluna. Nakasapulak iti partner ko nga gapu iti sulipay so na ni Elder Benny Ralio. Iti maysa nga panagbisbisikleta mi. Takadagitoy nga alaldaw kabsat isu iti panagsaganan iti panagmula iti pagay. Iti dalan mi nakita nga dayti agis spray iti taltalon. Dinamag ko ken Elder Benny. Elder Benny niya rarami din na. Agis spray the pastor. Apay ko na. Patayin dati root. Ay kasi gayam ko na. After some days, dahil man nga ruta, isumanin itinagnan mi ken Elder Benny. Kinitak kakabsat dahil talon, nga inispriyan dahil nga manalon, tapno patayin na dahil root. Kunak ken Elder Benny kitam dahil talon. Idi kitain mi nga dua. Nagdadakil manen,
dagiti root. Then I drove a lesson to Elder Benny ket kuna amom elder kuna. Iti ayan ti problema. Iti inisprian dayjay agtaltalon iti rabaw. Ket iti natay na isprian na digiti bulong. Apay nga nagtubo when saan nga naikat, saan anaparo, saan anatay, dayjay ramut. Dayjay ramut iti barsanga, the weed in the farm. Ket at dayjay uneg, idi inisprian da kakabsat, iti rabaw, dayjay lang a bulong nga rumrumwar, iti naisprian iso natay. After few days, tas ibibiyag di ramot, kanya napasama, nagtubo manan. In such case, kada ito leksyon tayo kapsa, ni Apo Jesus, kay ni Apo Jesus laen, iti mabalin nga mangpatay kadagijay aramramo. No iti araramidin tayo ket agispray tayo iti ruar, that is hypocrisy. Ngimno isurrender tayo kay ni Apo Jesus, ta isuna iti mangdalos kadayjay apan nagbiag tayo, pati dayjay ramot nga mangted iti awan iti panaginana, iti panagbiag tayo, dalusan ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus iti tumulong tumakada tayo pagkararag tayo. Agyaman kami aman iti leksyon tayo. Agyaman kami iti panangidalan iti Santong Espiritu. Kaday tuwing nga gundaway o Diyos, kaya't kung ikararagan dagiti gagayem, dagiti kakabsat na kaduwami nga nagadal. No adda kadakwada o repay paset ti familia ken gagayem daw Diyos. Nga adday iti sakit da, di la mabalin nga kaday tuwing nga oras. Umasideg ka kadakwada ket ipatay mo iti man nakabalin na imam kadagiti nakakabsat. No adda kada kami o Diyos, dahil adda pay laeng, dagiti riklik nami. Dagiti ramot nga mangited iti saan mi apan nakailana. Matulungan na kami. Nga iti panagbiag mi ket naisentro laeng ken ka ken ni Apo Jesus. Nga dagiti tarigagay mi kumaw Diyos ket maipangato nga kitkitaan mi dayjay ingkari ti anak mo. Nga iti kabitan nga tiyempo ket kumay na kami anak. Nga saan ket di nga digitoy nga babbanag iti rabaw ti daga. Nga agrupsa paglati ken agdadae. Iti pangikabilan mi dagiti am-anin. Tulungam iti tunggal may sa kami. Agyaman kami itinagan na po ng Jesus. Dinawat bili dito. Amen. Agyaman tayo kapsat kagiti kagayem nakadwa tayo. Agyaman tayo ka adu digitay ag-subscribe kada ito nga programa tayo. Agyaman tayo ta nakadadot kada kayo iti mangi-share kada iti kagayem. Ingana no may galawas manen kakapsat. Nga po Diyos na mangbindisyon kada tayo. Kastikan kanayon may ibang baga. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos. Ay ayaten na kayo.